Mi tin ku bisa ku ekonomia di Aruba, apesar ku ora Covid a dal nos i nos a pèrdè 25% di nos GDP, ku ta grandi i afektá nos duro, tin bisa tòg e ekonomia ta, manera ta bisa popularmente, hopi resiliente. E ekonomia bounce back hopi bon. Bo wak e sifra di turismo, nos ta práktikamente back na e record di 2019. Hasta tal tin kalkulashon ku e turistanan ku ta bin ta gasta mas di kual turista ta gasta antes, pero point ta ku bo ta wak ku ekonomia ta rekuperando si. Dus nos ta bayendo den bon direkshon. E siman aki mes nos ta tin reunion ku full sektor komersial pa bin ku un, ja, m'a instituí un commissie economisch herstel pa papia over di insentivonan pa asina pusha nos ekonomia back, i bo ta wak ku tin ánimo haltu i tin hopi oportunidat. Dus mi ta kere ku en prinsipio, apesar di desaroyo internashonal ku, manera bo sa, nos no ta dominá, e preis di petroleo ta kana su mesun kaminda i ta afektá nos tantu den e preis di flete di karga ku nos ta importá, e produkshon internashonal, e shortage di supply chain i naturalmente e preis di petroleo ta kosnan ku ta afektá nos direktamente, pero lokalmente nos tin ku perkurá tambe pa, entre otro, e likides ku tin den bankonan wòrdu invertí den nos ekonomia, i esei mi ta personalmente mi ta positivo erover. Trahando duro riba plan pa revivá loke ta sentro di Oranjestad i sentro di San Nicolas, ta bayendo bon. Mi ta wak ku tin hopi ánimo sobre kontinuamente mi ta den kombersashon ku, den kaso aki, institutonan finansiero i, ja, invershonistanan lokal mas tantu ku ta hopi interesá, por ehèmpel, den parti di sentro di siudat. Dus mi ta kere, mi ta premirá ku ta bai tin invershonnan interesante. Gobièrnu mes siman aki m'a firma un akuerdo ku un arkitekto ku tin hopi eksperensia den e kuadro di desaroyo di sentro di siudat pa yuda nos ku e parti di schets uit, visualisá ideanan ku nos tin, ku ya nos ta trahando riba dje pa lunas kaba, pero en dado momento bo mester kuminsá konkretisá e plannan ei, i esei ta lokual ta susediendo na e momento aki. Dus personalmente mi ta positivo. Nos mester tin un tiki pasenshi, pero mi ta kere perspektiva ta definitivamente positivo. Mi ta kere nos hendenan ta resiliente, nos tin tòg un struktura hopi sólido. Si bo wak bon awe tambe, ku aprobashon di e lei aki, bo ta wak ku nos ta un hurisdikshon hopi serio. Tau ta tin referensia na otro hurisdikshonnan, anto un parlamentario, señor Manzura, puntra, por ehèmpel, hasi un investigashon pa wak kiko kon otro paisnan ta hasié, pero anos ta bai sali awor aki ku otro siman ta sali un publikashon, evaluashon di nos, di kon nos ta kumpli internashonalmente ku e reglanan, i e ta sumamente positivo. Dus einan bo ta wak ku anos komo pais ta un hurisdikshon hopi interesante i un hurisdikshon sólido. Pasobra nos tin tantu direct foreign investments. Por ehèmpel, si bo kompará nos ku Kòrsou, nos tin e bankonan merikano tin un interes grandi na Aruba. E kadenanan ku ta establesí pa añas na Aruba tambe ta pa via di e legal framework ku nos tin. I mi ta kere esei ta un di nos assetsnan di mas fuerte, ku nos tin un sistema hurídiko fuerte i nos ta un pais serio i nos ta kumpli ku lokual e komunidat internashonal ta rekerí di nos. Dus awe mi ta kontentu ku e lei a pasa. El a pasa 14 voto na fabor, 0 kontra. Wak tòg ku tantu frakshon di Akshon 21 komo frakshon di AVP, frakshon di MEP i frakshon di RAIS ta riba e mesun pensamentu. Nan ta kere ku esaki ta e direkshon ku nos tin ku bai, i nos ta kere ku nos tin ku kontinuá ku esfuersonan aki pa nos por demostrá e komunidat internashonal ku Aruba ta un pais sólido, un pais ku ta un pais serio. Nos tin institutonan fuerte, i mi ta kere esei ta e mensahe ku ami ke laga atras awe, ku e hecho ku e lei a wòrdu aprobá unánimamente ta un señal ku nos parlamentarionan tambe ta para tras di e vishon di gobièrnu pa nos ta kumpli internashonalmente ku akuerdonan ku nos tin.